ooooh ragglielo matte! DANGGLIELO! ma che cazzo gli do lo fa cagare il cazzo Questa roba qua mi sembra di stare su un gattino plastico Metti quella Dai dai Leo Dagli del gas Dai Leo Dagli del gas Dai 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 Daglielo Non ancora conoscerla Daglielo È ignorante quella moto Ma cazzo È bella per davvero Hai capito Adesso provare il Perché l'ho provato Questa è chiamissima Deve stare molto in grado Voi capite gli occhi di ogni Quindi Se ne provo ancora che abbia paura Veramente non ti provo di questo Ora Pensa che abbia paura di lui No no Mi fai male Ma paura però non le ho No Ma ci manca anche che non mi fai male Però io paura non le ho È diverso la roba Eh Senti che non la pensavi Capito Non c'è mappa che Fai caminata Anca Ma Non c'è mappa che